Hello guys, I am Alato Naga and once again welcome back to my channel. Aji news shuru na kura age te ekdom important information apni khan ke dibo. To enika ase, aji kali Nagaland te garam hoi ja ase din tu, specially Dimapur te tu ekdom nokobi, raja marcha nishina ase, ekdom garam hoi ja ase. Etu karne achanak pra manu khan bishi bimar hoi ja ase, specially matha bikha ase. Moi bi enika time to time matha bikha ase. Etu karne manu khan ekdom hushar kuribi. Apni kot kot jaile bi jata bukhibi na. Manu khan pra ek kore nishina ki skin care ki ki koile bi na, tai khan ke nasabi. Ini jata dhuri kena kot kot hoile bi jabi koi kena etu age apni khan ke janai dia ase. To aji la news tu enika ase ki Kolkata te din ekdom garam hua karne bacha khan tu ice cream bishi khai thakise koise. Etu karne tate tu bishi bacha thik pra bimar hoise koise. Etu karne tate District Food Safety Officers khan pra ice cream bana laga jaga te jai kena tate ice cream khan examine kurise koise. To tai khan pra tate five factory te jai kena test kurise koise. To tate khali ekta jaga bhal thakise koise ice cream bana laga tu. Nohole tate charta laga jaga tu ekdom biya thakise koise. Problem tu enika ase. Tai khan pra ice cream ekdom mitha banabo karne tate dusra ulta pulta laga chemical khan dali kena thakise koise. Etu karne bacha khan tu khai kena bimar ase koise. Etu karne Dimapur te bi nohole Nagaland te bi enika kuribo bi pare. Etu karne ekdom hushar kuribi. It doesn't mean that ice cream nakhabi, enka la bi nohoi. Hoile bi, etu la tu ekdom mitha ase koi kena tate jai kena enka bishi khai thakise koile na bimar bi hobo lage ase. Etu karne hushar kuribi, garam din te tu ice cream bi bishi nakhabi koi kena etu bi bacha khan ke janai dia ase. Aro moi khan pura jane ase ki Olympic tu ajikali khela ase, aro Indian women's team khan tu Olympic te najite, hoile bi tate Mizoram laga maiki bi ekta India logote kheli kena ase. To tate Mizoram government khan pra koi ase, tai pura enika, tai khan laga nam unchai kuri dia karne Mizoram government khan pra tai ke mathi bi dibole ase, ghor bi dibole ase, aro poisa bi ekdom bishi dibole ase. Poila pra 10 lakhs di kena ase, aro etia tu 15 lakhs tai ke dibole ase, koi ase, koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Etu karne Nagaland state government khan bi ekdom kam kuribo lage, aro enika sports bhal pra khela manu khan tu ulabole dibo karne ki ki bishi bhal kam kuribo lage ase koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro etu tu ekdom important information ase. Hoile bi guys, apni khan jodi etu notun ase koile subscribe kuri dibi aro bell icon bi tang tang click kuri kena Aloto Naga TV ke support kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro continuously hudai moi laga news sa karne apni khan ke thank you very much and God bless you. Acha, to enika ase, Kolkata te maiki ekjon, tai tu 74 years old ase koise. To tai laga bacha, tai jon tu poisa lobo koi kena ATM booth te jaise koise. To tai jon tu khali 10,000 lobo koi kena jaise koise. To tate manu ekjon pra tai laga age te thakise koise. Hoile bi etu mota pra, "Apni tu bura hoise, apni age jabi," koi kena tai ke ini age lobole dise koise. Hoile bi tai pra ulta pulta kuri dise tate pra. Etu maiki pra poisa ula logo logo tai pra koise ki, "Apni tu ini tate number extra dhalise, poisa tu aro bi bishi ulaise, hoile bi ete tu na ulai, etu karne apni aro bi mini statement ekbar loi sabi," koi kena tai enika dhala time te tai laga pin code memorize kuri loise koise. Aro enika kura time te tai pra dusra laga ATM card tai ke di kena tai laga ATM card tu tai pra chor kuri loise koise. Aro tai jon pra ghor bi na poncha age te tai laga account pra 90,000 ulai dise koise. To tai khan tu ki karne ase etu khan ekui najane, bagala matha hoi jaise. Hoile bi tai khan bi suspect kurise, etu mota pra ase, etu suspect kurise koise. Etu karne police khan pra etu case bi sa ase. To moi etu news tu kila apni khan ke janai dia ase koile, etu tu ekdom important ase. Poisa ase to na, etu dunia te poisa lage ase, aro poisa haraise koile ekdom bagla matha hobole ase. Etu karne apni khan ATM booth te ja time te, poisa withdraw kura time te, manu laga madad tu andas pra nolobi na, jana manu khan ke bi biswas nakurise koile enka madad nolobi koi kena ete bi apni khan ke janai dia ase. And guys, thank you very much for watching this video and thanks for your support.